Theitheilaga, khipākhalikha pulāshi ngasakki, khipākhalikhala lon ngasakki, khipākhalikha mai kashung chiphunki, kachiwui ningchuk ningra akhala mazangla, i khalattawui mikumo akha sāda ngachang kahai kaji chili langmeida maram maleimana. Kala chi kachangkhat, i with full sense of responsibility, i chi own up sāi, chiwui shak chi, chiwui khayon chi, i own up sālaga, ya, zatvākida khaleiya shongzalila hithāda mazatmaralimo, hithāda masāmaralimo, hithāda mangasomaralimo kaji hi i machukkhuilaga, ina kaphaning, iwui shitkasang hina mathāmeida, kashungmeida, i Varivarana mayāmida, nathumwui katong khami kaji leiakha, i chi sālākra kaji hi kahāngna. Ara kakhaneli, ina candidate akha sāda zangakha kaji hili, nathumli iwui wuklung eina, kala hili ina khamor leihaoda, khamor makapaihaoda, ina tui sāli sāda kahāng tui maningmana, iwui wuklungwui tui. Kala ina theiakha ina hi hāngmamānlaga, hili Varivarana ningda khalei, i mahāngkaphāmara, i yonpai, ngawipai, chiya i mayāchao. Kha i theitheilaga Varivarawui mangāli hāngkhaning haoda, hāngmakhei mihaoda kaji maningmana. Iwui kharing akhala, iwui personal agenda kaji maleithāmana. Varivarana ili somiki kaji chi somihaida, ara i achikum 75 kashunghaina, ungshung chāmhaina i, no? I khalatta machuka, aruila iwui furla, aruila iwui amingwuina chikurla, aruila iwui sinā lupā, iwui shimlui ka, iwui shimlui mathuikasang kaji hi iwui ot ngarutlākla, i ngahān, maningthāmana, khipāwui vang i mathuisangsi, khipāwui vang i kazipmiusi, khangateiwui vang maningla. Shokrāda khaleiya khanuithot, iwui yurwui khanuithot aja, palong ru khalong thāda, long zatda khalei, attention makhangavā thāda, direction makhangavā thāda, yur chāda akha lokthuiya jilaga, thāda ameima maleila, akui kharam matheila, kali ungshokli, kali vāshokli, kali cho kula mana, kashokshok chi, shoklu chi thāda. Khanuithotwui vang khikha mahaimilākla ithumna masaikong eina haimiki kaji hi theilaga, malung ringna phunghaoda. Kala ithum yarui rin, yarui pānli, grassroot level li, ithum kathā teomei katheiya themma, thānshapva kaching hina, ithumwui vang kachi eina zatthuihailaga, grassroot level li ayaonao shanaobingna, kala prajabing mathāpai yangmara hiya, kachi chi nganingda khami makhaleiwui vang eina, aja ithumwui mashun kala khayā kaji hi maleilākthukada, yur chāt khangateiwui lukhamashan eina thāda ithum okthuimara. Yur chāt khangateili ithum mashailaga, athumna lumashanmiakha, athumna ngachonmiakha, china ithum kula mahai, ithum thora chira. Kha ithum khalattawui kaji einava upai maleithura kaji, ishi Tangkhulwui, ishi Naga yurwui okathui ngasāphunghaowa kaji hi iwui agenda sālaga, khanuithotwui attention hiya mangatangkakhui masāpaimara. Khipākha yurli yuishida, yangshida, kakharam khangamarwui ningchuk ningrin zanglaga ngapai